Aji. Di sebuah desa yang bernama Desa Bongol, ada seorang balian sakti yang bernama Balian Kolok. Karena memiliki keterbatasan fisik, ia menjadi susah berkomunikasi dengan orang lain maupun dengan pasiennya sendiri, tetapi tidak dengan Putu, sahabat sejatinya. Balian Kolok bisa menyembuhkan berbagai keluhan dan penyakit dari pasiennya. Mau tahu bagaimana kesaktian Balian Kolok ini? Yuk tonton videonya sampai habis. Pak, Pak. Oh, Pak, gimana, gimana, gimana? Niki, Pak. Ampun 13 bulan niki, Pak. Wah, mana, mana, mana? Terus saya, Pak. Nggih. Wah, wih, wih. Mana, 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 mana? Pak, terus, Pak. Niki dari enam, Pak. Waduh, waduh, niki, Pak. Mana, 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 mana? Bentar, bentar, bentar. Bentar, bentar, bentar. Niki, niki, niki. Bentar, bentar, bentar. Balian servis. Balian servis. Nah, kéné. Jero, jero. Ada pasien, jero. Udah. Besik, besik. Nah. Tinggal, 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 tinggal. Jero. Ah, siap, siap. Mai, Pak, mai, Pak. Mai, mai, kija. Mai, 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 Pak. Ih. Nah, ini Pak, ya. Jero, jero, niki pun beling, jero. Niki pun. Né beling lah apa wani? Wani. Oh, iya, né beling né. Ih, kénkén maksudnya né. Wah, orang tiang beling. Oh, iya, iya, iya. Nah, nah, nah. Adi pilih kali, yo. Hah? Aduh. Ih. Nah, né baru seka nak luh beling né. Wah, né. Kodong né, malu kodong né. Ih, tiang beling. Balian servis. Balian servis. Oh, nah, nah. Kebun, kénkén obatné niki. Né dini sing ngidang melahirkan, dini bukan dukun beranak né. Né niki pun koné orang sakti niki balian niki. Coba takon malu, takon malu, jak I Kolok malu takon. Nggih, nggih, nggih. Man saja jakti kéto nggih. Balian sakti né. Coba bilang sakti. Usut malu, usut. Napi niki jero? Usut. Dados niki usut ya. Ya kan usut. Cek beling nyanan pasti kéné jeneng panaknya nan. Ampun beling niki jero. Cek kéto lekad panaknya. Adi kénang jero, jero. Gosok bajuné, gosok. Sira gosok. Cai gosok jak dua. Gosok mana, gosok? Eh, sap, sap, mandro. Mata gosok, mata ilang, sing gosok, ilang. Tapi niku mantra rahasia tuh. Bapak ngomong. Duh pecik né, duh pecik, gosok, gosok. Nggih, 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 jero melebihan sampun sakit niki jero. Benehang gosok, benehang gosok. Nah, begitu undukné, ba ulian sing makelo ngidang lekad, jani ba ngusut batuné lekad pasti. Jakti jero? Jakti, masa ba 12 bulan bener lekad, jani jeg lekad jani. Mau ngalih-ngalih ke rumah sakit malu. Ki baliané tuh ngomong sira baliané sebenarnya niki. Niki nak agak kolok né, agak kolok né. Nah, engkong itu mau kalian lungsur lima lu, lungsur, lungsur. Napi niki, napi? Tiang lungsur niki jero. Tiang mau lungsur nih. Genep niki jero, genep jero. Genep, genep. Nggih, nggih. Suksma jero, suksma. Niki, niki sulu. Nih. Nggih. Swastiastu. Hei, Gus. Jam nih, Gus. Pengalih balian sakti kan ini tengah. Mriki naon? Biasa lah, matakon timpal itu dini orang. Oh, ada apa nih? Nah, biasa ngalih nomor. Nah. Nah, nomor. Eh, nah, nah. Tadi ngalih balian, Gus? Oke, oke, oke. Nanya, nanya, duduk, duduk, bisa. Ada di. Nah, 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 nah. Dong keluar, nah. Ah, nah, nah. Balian servis. Oh iya. Semua, semua, semua. Jero. Ini apa, Jero? Nih, ada pasang wayahan ini. Wah. Ada pasang wayahan. Sekali tuh. Ada pasang wayahan ini. Dua ya berarti. Oh. Ikut lagi togel nih. Nah, nah, udah, udah, udah. Jelema wayah. Boleh togel. Oke. Ya, ya. Lah, né pada wayahan né. Wah, né wayahan, né kan di wayahan né. Oh, né. Ngalih togel. Oké, jangan ada nomor togel. Udah angkat lagi. Empat angka. Né tulis-tulis terus tadi. Kada nulis asliné. Oh. Ada wujudnya. Né, boya né. Iya, né. Né, boya né, né dini né ilang to né. Oh. Ngalih nomor. Bani. Ini motor né. Apa mari? Yang bikin ada nomor itu. Berapa? Empat angka. 2509. Sekarang kau pesen nomornya. Sekarang, yang buktian. Pis né. Pis masak dong. Jakti né. Mun kéto dadi ba mulih. Itu né. Ajak pada milu jani. Ajak ngalih nomor, ngalih nomor jani. Ayo makan nomor. Nomor jani, ajak ngalih nomor. Ini lah. Aduh, bat kéné nah. Jangan lah. Aduh, jangan. Ayo, deh. Gedé-gedé, no. Terus engkén mai. Apa tuh, Pak? Wah, serem-seremnya, no. Kagak nih, Pak. Aduh, ada bojog, Mas. Sing ada bojog. Oh, nyancak orang kan, dong. Sing orang. Sing orang, lu. Bukan yang malu-malu. Kamu bojog, ya, gimana? Oh. Mana ada, Pet? Sing bani men kéto. Ada bojog mai. Sing bani kéto. Bojog, bojog. Sing bani. Bojog, bojog. Ai. Bojog, bojog, bojog. Bojog lemo tuh. Bojog lemo tuh. Lemo tuh. Tutup, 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 tutup. Ai, bojognya nih. Takon dulu, Dak. Jero kolok. Jero kolok, memang merunding, merunding. Jero. Ini ada bojog. Paling sakti aja bojog. Wah, wah, nem, batu kalah. Mungkin cara ngawak. Panongolan tuh, mangka panongolan. Wih, wih, mabating, mabating. Mabating, jek ngawak. Penasaran, penasaran. Sini itu tuh. Ampura, ampura, ampura. Ampura. Tunas, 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 tunas. Tunas, tunas. Usan, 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 usan. Nah, nah. Terus sebelum, sebelum, terus dulu. Tapi solusinya itu ya. Jawab ke jelema nih. Di toko pojok tuh. Jelema jadi nih. Coba telepon. ramé, ini ramé nih, Gus. Out, berarti beli sate siap. Dan ini gedé-gedé kan itu. Wah, sate bocor pasti. Senawa. Oh, nah sate bojog nih. Nah, jadi bo konyang, bo betok, bo kedas. Ini jero hebat, ini jero sakti nih. Semua nih. Ngiring, ngiring. Nih, ini bagian. Sudah nggih, Ji, nggih. Semua, Ji. Nah, mungkin pun sanjo. Nggih.